Nekunion annim ika ran annim ngeni meinisin chon fitikich, iei ach we program ren souneng me tumunun moni. Ika iei lesen nampa 2 ren ach we program. Iwe me mwen ach sipwe tonong ngeni ach ei lesen nampa 2 sipwe akkom me iotek. Sia iotek. Kinisou Kot ren ei fansoun upwe tingor om emwen seni Ngunum we Ngun mi Fel. Emweni om we program. Fitikem, suki am ekiek, non itom Jises. Amen. Iwe iei oruan ach we lesen fan iten souneng me tumunun moni. Nouch wokisin non ach ei lesen nampa 2, iwe a mak non Matu sopun 6 wokisin 19 ngeni 20. Sipwe anneani, era ousap isois woumi fan pwisin itemi won fonufan, ia ekkewe pwotur me parang ra atareno, nge chon sona ra atai o sonani. Nge oupwe isois woumi non nang, iwe ekkewe pwotur me parang resap tongeni repwe sonani o atai pisekimi. Ika iei nouch wokisin amochunnuku non Matu sopun 19 wokisin 10 me, non sopun 6 wokisin 19 ngeni 20. Era, kopwe eiteitatiw ekkewe mettoch ka ekieki, ika ka ekkekieki usun. Ika met ka kan ekkekieki usun. Eni kopwe ekieki usun inom me semom. Ika ra chinnap. Ika kopwe tongeni ekieki ina met watten om ekiek ikenai tori inet ika pwe ra chinnap. Ika ka tongeni pwan ekieki ekkewe 5 ier, ekkewe osukosuken 5 ier a no. Ika kopwe tongeni pwan ekieki watten met ka ekieki, ika met om osukosuk seni 5 ier seni ikenai tori non ekkan fansoun sipwe tonong non. Och mettoch ese wor met kopwe chiwen for ngeni. Ika och mettoch sipwe tongeni apasa sipwe ngeni Kot nge kosap pwan chiwen ekieki. Ika kopwe ngeni Kot nge kosap pwan chiwen ekieki. Fan iten nouch kewe moni, fan iten met nouch moni sia eisoisa. Ika sipwe tongeni pwan apasa, ai watten noninen ikenai fan iten ai angang, use tongeni kunokun ika ua fen pwan tou seni ai angang. Nefinei me chienei kewe epwe soposopono tori feinfeino ika epwe chok mwichikkai ren pekin ekkesiwinin. Ekkesiwin ren met a fen wes. Ika kopwe fen pwan poputa sefani och mettoch ka fen angang ngeni me awesi. Fan iten manau me atai ekkewe ach kewe nukunuk non Kot. Ika ren pekin pochokunen inis, met ngang mi meseoch ika ese fen naf ai teiso. Non ekkan fansoun mwach, upwe met, upwe nom akkanamon ika epwe fen chommong no chon nonnom ori ika chiechiei. Ika emon chiechiei epwe nom non pekin accident, ika epwe feiengau nge usap monnota ngeni. Era met, ikkei ekkoch ekiek ka pwan ekieki usun. Mi wor ekkei kapas eis sipwe wata pwe epwe suki ach ekiek. Non ach ei kaeo sipwe nennengeni ekkewe nongonong mi auchea epwe anisikich fan iten nouch kewe moni. Era ikkei ifa ekkewe ekkoch sossot repwe eimu senikich Kot. Sipwe suk ngeni Paipen minne epwe afatafata ochu usun ekkei mettoch meinisin sipwe kapas won. Minne epwe anisi ochu ach kaeo ren pekin nouch moni. Era Jises a ngenikich ekkoch tutunnap fan iten moni, ika met sa peiofei, met sa eisoisa, met sa amanaua ngeni nouch kewe moni. Met sipwe kaeo seni? Sipwe anneani non puken Matiu sopun 25 wokisin 14 ngeni 30. Iei ei tutunnap Jises a pwan aporausa. Non ewe fansoun muun nang epwe wewe ngeni emon mwan mi ekiekin sai ngeni eu fonu toau. A kori fengeni noun kewe chon angang o a wisa ngenir pwe repwe tumunu pisekin meinisin. A ngeni emon me emon ukukun minne a tufich ngeni. Mwirin a sai, iwe ewe chon angang mi angei 500 foun moni silfer a muttir feino o anganga ewe moni pwe manauan a tori pwan 500. Nge a pwan ngeni ewe emon 1000 mwirin a sai. Iwe ewe chon angang mi, omusano. Ina chok usun ewe mi angei 2000 a pwan anganga ewe moni pwe manauan a tori pwan 1000. Nge ewe emon chon angang mi angei 1000 foun moni a feino a tu eu pwang o a ireno an ewe masta we moni. Mwirin fansoun nangatam, ekkewe chon angang aramas ra niwinsefan o kutta porausen noun kewe moni ra anganga. Ewe chon angang mi angei 500 foun moni a feito o isetiw fengen me pwan 500. A apasa, Ai samon, en ka ngeniei 500 foun moni. Iei a pwan wor 500 foun moni ua apacha ngeni pwe manauan. An we masta a ureni, Om angang a fokkun murinno, en emon chon angang mi murinno o anukunuk. Ka fen anukunuk won minne a chokukkun, iei minne upwe soukuta won minne a chommong. Kopwe tonong o etiei non ai pwapwa. Mwirin ewe chon angang mi angei 2000 foun moni a tonong o apasa, Ai samon, en ka ngeniei 2000 foun moni, nge iei a pwan wor 2000 foun moni ua apacha ngeni pwan manauan. An we masta a ureni, Om angang a fokkun murinno, en emon chon angang mi murinno o anukunuk. Ka fen anukunuk won minne a chokukkun, iei minne upwe soukuta won minne a chommong. Kopwe tonong o etiei non ai pwapwa. Mwirin ewe chon angang mi angei 1000 foun moni a tonong o apasa, Ai samon, ua sinei pwe en emon mwan mi tipepochokul. Ka kinikin ia kosap fofot ie, ka ioni fengeni uan ira ia kosap amorofeili pukinin ie. Ua niuokus, iei minne ua ireno noum we moni fan pwun. Nengeni, iei noum we moni. Iwe an we masta a ponueni, En emon chon angang mi ngau o chipwang. Ka fen sinei pwe ngang ua kinikin ia usap fofot ie. Ua pwan ioni fengeni uan ira ia usap amorofeili pukinin ie. Epwe fen och om kopwe iseis nei we, kopwe eisoisa nei we moni lon bank, Pwe nupwen upwe niwin sefan, upwe angei sefani nei we moni fiti manauan. Iei, oupwe angei nei we moni seni atei o ngeni atenan a eani 10,000 foun moni. Pun i a wor an, Kot epwe apacha och ngeni an we, pwe epwe somwono. Nge io esap wor an, Kot epwe fen monge angei seni ewe ekis a wor ren. Nge ren ei chon angang mi namotongau, oupwe aturau nukun non ewe nenien rochopwak, ikenan epwe pupucher o akkaringi ie. Era, io ewe masta? Jises i ewe masta. Io a ngeni ewe chon angang an tufich? I a feito meinisin ekkewe feioch. A feito seni io? Sipwe anneani Deuteronomy sopun 8 wokisin 8, iei met a apasa. Nge oupwe chechemeni ewe Samon mi Napanap ami Kot, pun i a ngenikemi pochokun pwe oupwe pisekisek. Iwe a pwonueta an pwon. A eani fan akkapen ngeni ami kewe newo, usun a fis ikenai. Deuteronomy sopun 8, wokisin 18. Era Kot ewe a ngenikich ach kewe feioch meinisin, ekkewe tufich meinisin a feito seni i pwisin Kot. Iwe ei kapas eis a apasa, meinisin aramas ra angei ewe niffangen tufich? Sipwe chechemeni pun mei sokkono an emon me emon niffang, an emon me emon niffangen tufich seni Kot. Emon a tongeni eani niffangen kon, ika niffangen annea chok, ika niffangen afanafan, pachenong niffangen apochokuna netipen aramas. Met wewen? Ika pwe ewe masta ika ewe sounemenem a ngeni fonuan we ngeni noun we chon angang. Met wewen ika pwe ewe masta ika sounemenem a ngeni fonuan we ngeni noun emon chon angang, pwe epwe wisen tumunu, ika epwe ngeni ew mettoch mei murinno, ika fen ngeni pisekin kewe? Met nongonongon emon me emon chon angang epwe angei ekkewe tufich seni, ika ekkewe tufich won? Ewe kapas monomon fan iten tufich pung wewe an epwe ukano mochenia minne Kot a aiti ngeni pin ngeni anumwan. Pokiten angangen mochenia me tipemong, iwe angangen pin ngeni anumwan. Non an Kot a kokkot mei wor sokkofesenin non ekkewe tufich, a tongeni ngeni emon 5, a pwan tongeni ngeni emon 10. Nge met we Kot a suku non ach etipeeu non ach sipwe angang fengen? Proverbs sopun 16 wokisin 11, era ewe Samon mi Napanap a mochen pwe aramas repwe nounou kino me aukuk mi pung, me foun kino mi pungoch. Ewe Samon a mochen non ach sipwe wenechar non ekkewe angangen business. I ewe a mochen ei anongonong, wenechar me pungoch. Ewe Samon a mochen ekkewe kino, ekkewe minen aukuk epwe pung. A watiw non pungun me wenecharan. Ekkewe ra ekieki repwe apwapwai Kot non angangen wenechar me angangen anonnopok. Sipwe anneani wokisin sipwe ekiek won ika met mei weires an emon epwe aramas och ika wenechar. Sipwe anneani non Aisea sopun 33 wokisin 15. Emon mi fori minne a pung, a eani kapas wenechar, i epwe manau. Pwan emon mi oput an epwe angei winnan fan pochokun, esap mochen angei niffangan amichimich, nge a pinei seningan pwe esap rongorong porausen nimanau, A pwal apungano mesan pwe esap kuna minne a ngaw. Era upwe urenuk, ekkewe ra nom non met ei wokisin a kapas usun. Ekkewe ra wenechar me anenne poku pungun mettoch. Ekkewe ra atoawarano seni angangen nikotuputup. Ekkewe rese angei minne emon a ngenir, era moni ngenir ren met ese pung. Ekkewe rese ausening ngeni ekkewe ra mochen nieno aramas. Ekkewe rese nennengeni mettoch meinisin minne mi ngaw. Proverbs sopun 21 wokisin 6 era, pisek auchea emon a angei ren an kapas chofona a usun chok otuot mi esino, pwal usun chok eu serin mano. Met ewe kapasen fon an ewe mwan King Solomon mi tipachem me pisekisek seni meinisin kapasen fon fan iten moni? Sipwe anneani Ecclesiastes sopun 5 wokisin 10 ngeni 20. Era emon mi efich moni esap menemenoch ren an moni tolong, nge emon mi efich wou esap pwal menei minne a tori. Pwal iei, pwal ei poun chok. Nupwen woun emon a chommongelo, repwe pwal chommong chokkewe mi manau seni. Iei chok feiochun ewe mi wou pwe a chok kuna woun we ren mesan. Emon mi angang weires a mour kinamwe, ika a wor ekis chok anan ika chommong. Nge emon mi fokkun woummong esap tongeni mour kinamwe ren an oureki woun. Iwe ua kuna och mi ngaw won fonufan. A wor ren aramas a chufengeni wour nge ra pwisin feiengaw ren. Pun nupwen wour kewe ra lus ren och angang mi feiengaw, esap chiwen wor och minne repwe tongeni ngeni nour kewe. Nge usun emon a uputiw won fonufan fan an sileno, ina usun epwe pwal feino. Esap wor och seni minne a tori ren an angang weires epwe tongeni walo le poun. Era esap wor och seni minne a tori ren an angang weires epwe tongeni walo le poun. Iwe pwal iei och mi ngaw, emon aramas epwe feino usun chok an feito. Met feiochun, era an angang weires a solap usun chok turufi ese pwan. Non ranin manauan, meinisin a chok nom lon rochopwak me lon inen. Pwal lon chommong sokkun riaffou me semwau me chou. Mwirin ua kuna pwe a murinno me fich ngeni emon pwe epwe mongo o un. Epwe pwal pwapwa lon an angang weires won fonufan nupwen ranin manauan mi mochomoch. Mi mochomoch. Kot a ngeni pun i iei wisan. Are Kot a ngeni emon wou me pisekisek o atufichi pwe epwe manau senir. Are a angei wisan o pwapwa lon an angang weires, iei eu niffang me ren Kot. Iwe ena sokkun aramas esap eireki pwe a mochomoch ranin manauan pun Kot a ura lelukan ren pwapwa. Met ewe kokkotun ren pekin amanaua nouch moni Kot a pesei ngenikich? 1 Timoti sopun 6 wokisin 17 ngeni 19. Kopwe annuk ngeni ekkewe mi pisekisek lon mettochun ei fonufan pwe resap namnam tekia. Resap pwal anomu ar apilukuluk won wour kewe epwe morono. Nge repwe apilukuluk Kot mi fangesom ngeni mettoch meinisin pwe sipwe feioch ren. Kopwe annuk ngenir pwe repwe fori minne a murinno, pwe repwe pisekisek lon ar foffor murinno. Repwe kichioch o mochen alisi aramas. Ren ei repwe iseis fan iter och wou epwe eu longolong mi nukunuk fan iten ewe fansoun epwe feito. Mwirin repwe angei ewe manau, iei ewe ennetin manau. Met wewen ei kapas tufich ika wou? Filipai sopun 4 wokisin 19 era, Kot epwe ngenikemi minne oua osupwang ren punun Kraist Jises. Kot ese fokkun u ngeni ika u ngonuk ika ka pisekisek. Paipen a kapas fan iten chommong mi pisekisek me met ar kapasen pwarata ika testimony. Nge ikifa ekkewe mettoch ese pung ika ka u ngeni Kot ren, ika pung ika u ngeni Kot ren emon mi watte woun. Era nampa 1, ewe mettoch a men ngau. Ika pwe ach tufich epwe nom pwe ina longolongun manauach nge sisap chiwen anonga ach tufich won Kot. Upwe pwan annea sefani epwe fokkun tufich. Epwe fokkun tufich an emon tufich ika an emon wou epwe tongeni nom pwe manauan nge esap chiwen anongei manauan won Kot ika an epinukunuk won Kot. Luk sopun 16 wokisin 13 era, esap wor emon chon angang a tongeni angang ngeni ruemon samon. Pun epwe oput emon nge epwe echeni pwan emon. Ika epwe tipeni emon nge epwe turunufasei pwan ewe emon. Ousap tongeni angang epek ngeni Kot me woun fonufan. Jeremaia sopun 9 wokisin 23 ngeni 24, iei met a apasa: Emon aramas mi tipachem esap eingeing fan an sinenap. Emon mi pochokun esap eingeing fan an pochokun. Nge emon mi pisekisek esap eingeing lon an wou. Nge ewe mi eingeing epwe eingeing lon an eani wewe och me silei. Pwe ngang ewe Samon mi Lapalap mi eani tong ennet. Mi eani tong ennet, pung me wenechar won fonufan. Pun ikkei ekkei foffor ua pwapwa ren, ngang ewe Samon mi Lapalap ua kapas. Pung me wenechar won fonufan. Pun ikkei ekkei foffor ewe Samon a pwapwa ren. Era i a pwisin kapas lon an pwapwa ren emon mi eani pung me wenechar. Ewe oruan lapalap mi ngau, tipemong, mochenia an epwe nom lon manauach ika manauen emon. Ach pisekisek epwe emweni ngenikich ekkewe mettoch met ese pung ika mi ngau. Ika sipwe poutano Kot nge sia anomu ach pisekisek pwe ina nongonongun manauach. Luk sopun 12 wokisin 15, iei met a pwal apasa. Mwirin a sopweno ne kapas ngenir meinisin, oupwe mamasa o tumunuochukemi seni sokkopaten mochenia meinisin. Pun manauen emon aramas esap longolong won met mi nom ren, inamo are a fokkun pisekisek. Lon Luk sopun 12 wokisin 15. 1 Timoti sopun 6 ngeni 9, sopun 6 wokisin 9. Nge chokkewe mi mochen ar repwe pisekisek ra tolong lon sossot, o ra tup lon eu serin chommong sokkun mochenia mi umwes me efeiengau. Ra otureirlong lon feiengau me poutumwanino. Tipemong fan ekkoch a chu ngeni pisekisek, iwe a tongeni emweni ngenikich a mi ngau. A tongeni emweni ngenikich ach sipwe tolong lon tipis. James sopun 1 wokisin 4, iei met a pwal apasa. Ia ra feito me ia ekkewe fifiu me anini lefilemi? Resap feito seni ami mochenia kana mi fiu fengen lon letipemi? Oua mochen mettoch nge esap torikemi. Oua anini o mochenia nge ousap tongeni angei met oua mochen. Oua anini o fiu nge ousap eani minne oua mochen. Pun ousap tingor seni Kot. En mei silei pwe mei tongeni fis ach sipwe tongeni alonga ach epinukunuk won ach pisekisek lap seni Kot, nge sisap tongeni sipwe mefi. Era iei epwe tongeni nuku met ei, iei epwe tongeni nuku met ei sia kapasan. Pwe sipwe tongeni alonga ach epinukunuk won ach pisekisek lap seni Kot, sisap mefi. Epwe tongeni fis ei sokkun nge sisap fokkun mefi. Luk sopun 12 wokisin 13 ngeni 21. Era iwe a wor emon mwan me lon ewe mwichen aramas a ureni Jises, Sense, kose mochen kopwe ureni pwi pwe epwe ineti mettochun me won semem. Jises a ponueni, Atenan, ua ngeni ewe pung pwe upwe apungu kemi are ineti mettochumi. Mwirin a sopweno ne kapas ngenir meinisin, Oupwe mammas o tumunukemi seni sokkopaten mochenia meinisin. Pun manauen emon aramas esap longolong won met mi nom ren. Inamo era fokkun pisekisek. Mwirin Jises a ureni ei porausen awewe. A wor emon mwan mi pisekisek. Fonuan a fokkun ukua. Iwe a ekieki lon lelukan, met upwe tongeni fori? Esap wor eu leni ai, esap wor eu leni ia upwe tongeni iseisia wan fonuei meinisin. Mwirin a apasa, iei minne upwe fori. Upwe atomwano ai kewe lenien iseis o aiweta ekkoch watten, ekkoch mi watte seni. Ikenan upwe iseis ai kewe foun wit me piseki meinisin. Mwirin upwe ureni nguni, Nguni, a wor chommong mettochum, a naf ngonuk lon chommong ier, kopwe manau fan kinamwe, kopwe mongo o kun o pwapwa. Nge kopwe ureni, nge Kot a ureni, Umesum lon chok ei pwinin kopwe malo. Iwe io epwe ani ekkewe mettoch meinisin ka amolata fan itom? Iei usun minne epwe fis ngeni ekkewe ra isois mettochur fan pwisin iter, nge resap wou me ren Kot. Lapalapalon om kopwe sapengeni mettochun ei fonufan, nge epwe mecheres kopwe monukano ewe Chon Amanau. Met om ekiek ren ei? Mei pung ika mei mwan? Non lapalapalon om kopwe sapengeni mettochun ei fonufan, nge epwe mecheres kopwe monukano ewe Chon Amanau. Matu sopun 16 wokisin 26, iei met a apasa. Epwe met namoten an emon aramas epwe feiochuni feiochun unusen fonufan nge manauan epwe pout seni? Esap wor och emon aramas a tongeni fangeno pwe epwe angei sefani manauan. Era met popun Kot a ngenikich ach sipwe pisekisek? Ren ach sipwe chon tumunu fan itan i. Matu sopun 6 wokisin 33, iei sipwe anneani. Ika pwe sia tongeni, iei sipwe anneani. Nge oupwe chok ekieki lon letipemi ewe muun Kot me pungun. Iwe i epwe ngenikemi ekkei mettoch meinisin. Ika pwe sia tongeni sipwe tumunu met a wor rech, iwe Kot epwe pwan anapano ne fang ngenikich. Lon ach sipwe pwan tongeni apasa pwe Kot a niffang ngeni emon me emon an tufich, anongonong won ewe aramas ren ewe tufich mi tongeni epwe anganga. Ekkewe mi pisekisek ra tongeni repwe rikino, ika pwe ar pisekisek epwe nom pwe ina nampa eu nongonongun manauer, ika pwe epwe le tekia seni Kot me non manauer. Ekkewe a kon watte ar tufich ika pisekisek, lupwen epwe emweni ngenir ar repwe kun seni Kot pwe ar ewe pisekisek epwe le nom non nenien Kot me non manauer. Epwe emweni ngonuk tipemong, kopwe chok ekieki pwisin won om, kosap chiwen ekieki pwan ekkoch. Iwe tipemong epwe emweni ngonuk met mi ngaw, ika sipwele chok wata ach epinukunuk won ekkewe mettoch ese namot. Mei fetan ngeni epwe kisino, pwan kisino, tori kisino, tori an epwe morono. Ach sipwe anonga ach epinukunuk won Kot. Iwe epwe tongeni nupwen sipwe monukano Kot, pwe sipwe anongata ekkewe ach epinukunuk won ach kewe pisekisek, iwe ewe ekiekin Kot ika tongen Kot epwe tongeni epwe kisino, kisino, iwe tori an epwe morno. Iwe non Paipen a aiti ngenikich chommong ekkewe aramas mi watte ar tufich me pisekisek. Abraham, Iop, Nehemaia, pwan ekkewe. Ka tongeni kopwe anneani porauser om kopwe kaeo ika mochen kopwe emon mi pisekisek ika emon millionaire. Ekkei aramas ir mei pisekisek nge ir mei fokkun chok kutta Kot. Ir mei chok anomu ar epinukunuk won Kot. Ika ir mei chok fokkun anomu Kot pwe i epwe akkom non manauer. Nge met Kot a mochen epwe wor rech, nap seni ach sipwe emon mi tufich ika pisekisek. Sipwe anneani Proverbs sopun 22 wokisin 1. Kopwe finata itoch nap seni woimong. Pun an aramas aucheanikich a murinno seni silfer ika gold. Iwe kapasen nesoponon ach ei lesen nampa 2 era, sisap fokkun monukano pun kich mei nom non fansoun fitikokon won ei fonufan. Epwe pwal tongeni fis ngeni manauach ach fitikokon non ekkei fansoun, non ekkan fansoun sipwe tonong non. Nge sipwe chechemeni ese wor emon epwe tonong non nang ika manauan epwe uren fofforingau me fitikokon non ngeni pisekin mettochun ei fonufan non met ka fori. Iwe ina nenien, ina popun sipwe ekieki pwe ach pisekisek esap tonong o kufatiw nenien Kot me non manauach ika non manauom. Iwe nupwen ewe fansoun a arapeto nupwen emon me emon epwe pwisin finata io ewe epwe nom pwe samolun manauan. Ika kopwe pwisin finata io ewe epwe nom pwe samolun manauom, Kot ika fonufan. Iwe sipwe ekiek ika kopwe ekiek won kapasen nesoponon ach ei lesen. Sipwe ekiek won kapasen nesoponon ach ei lesen era pwe non akkaten om kopwe anganga tufichum om kopwe emon mi pisekisek fan iten Kot. Met kopwe fori non ei wik ika, osano. Era non akkaten om kopwe anganga tufichum om kopwe emon mi pisekisek fan iten Kot. Met kopwe fori non ei wik ika non ei ier? Ina ena kapas eis. Iwe ua mochen pwe kopwe ekiek won met kopwe fori ika kopwe mochen kopwe angang fan iten om pisekisek fan iten Kot. Nge met kopwe fori non ei wik ika non ei ier? Kinisou chapur, iei ach ewe lesen nampa 2. Fitikich ren ach ewe lesen nampa 3.